Mo fer enn lapel ar ou. Dan sa eleksion la, pa koupe transe. Li inportan ki ou vot sa gouvernman la, ki nou enn gouvernman for, ki nou gagn nou 60-0. Mo pa le dan okenn sirkonskripsion par malsans li vinn 2-1. Li bizin 60-0, e mo fer enn lapel ou vot Blok, parski nou bizin mars divan kouma enn pei. Toultan kouma mo dir, nou enn pei, enn nasion, e nou ena enn sel destin ansam. Mo ti pe termine lor Metro Leze pou dir zot se prosin gouvernman, parski pa ankor signe lakor la avek sa firm indienn la. Se prosin gouvernman ki ava deside, si pa nou signe pou li konstrir e se tou. Oubien nou dir li, be non, konstrir, finanse e opere. Oubien nou rekoumans a zero. Prosin gouvernman, a tet repoze, kom bann patriot, nou ava deside. Parey kouma zot inn donn zis 300 roupi a bann travayer e nou, nou donn 400. Ou kone lane dernier konbien Xavier Duval inn donn bann trwaziem az? Bann travayer oba lesel inn gagn 300 roupi. Nou bann gran dimoun inn gagn 129 roupi selman. Mari piner sa. Move piner. Abe demin, nou pou gagn sif ki nou, nou pou fer maximum e nou pou donn sa ogmantasion ki zot pou kone demin.